Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta ei huntu ku bosan i pa nos papia di un tema, un tema realmente relevante den nos komunidat. Un tema ku a pone nos pensa hopi. Despues ku nos a mira un seri, ami no ta hasi propaganda pa niun stashon, pa niun distribuidor di kontenido, Pero den e kaso aki mi tin ku menshoná i duna krédito na Netflix ku a transmití un serie ku yama òf un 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 sí un style di reality show algu asina un programa ku yama Cien Días con Tata, Shen Dia ku Tata. Pero den e kaso aki Tata ta referí na un hende muhé, na un oma, na un shon grandi ku su subrino a biba inter e pandemia huntu ku su ku su ku su tanta. E historia lo bira largu si nos ta bai papia riba e programa ei, pero hopi biaha ora ku nos ta krea un programa, ora ku nos ta desaroyá kualke produkshon, hustamente e motibu di un programa ta pa krea un reflekshon, pa krea un rasonamentu den e televidente, den e espektador, pa e kumpli ku un mishon mas positivo ku ta posibel den e kaso di e programanan ku nos ta refiriendo na dje. Den e kaso aki el a pone mi pensa kon e bida di e shon aki tabata ta i kon e bida di su sobrino ku a ser lantá praktikamente p'e a transkurí te ku su sobrino owendia ta un aktor grandi na Spaña, e ta un produktor, direktor di televishon i el a desaroyá e dokumental aki ku mi ta rekomendá tur hende. Pasobra e ta habri nos pensamentu en cuanto e trato cu nos ta duna na nos grandinan. I ta p'esey awe nos invitado ta Giselle Rosaria Coffie. E ta presidente di Fundacion Nos Grandinan y nos ke papia hustamente cu Giselle pa wak te na unda nos por analisa na Corsou con conciente nos ta di e trato cu nos ta duna nos grandinan. No solamente nos grandinan den famia, pero nos grandinan riba kaya, e futuro di nos grandinan, e fundashonnan, e gobernantenan, e polítikonan, parlamentarionan, esnan ku ta traha lei ku masha bon atrobe. No ta un un krítika mi ta hasi ku a krea un lei pa animal, pero ami ta haña el e fantástiko. Pero paralelamente ku esei tambe tin yen di kos ku nos grandinan tin mester. Ku kisas mester traha lei p'e nos ta konsiente ke men ta un kos di un trayekto hopi largu, un kos di di manera nos a bisa largo plaso òf plaso largu. No ta un kos ku mi ta bisando ku nos tin ku hasiel e awe. E ta un trabou, e ta un tarea, e ta un challenge ku nos tin ku hinka den nos kabes for di tur skina di nos komunidat pa nos kuminsá pensa pa futuro kon nos por drecha un tiki Bida di esnan ku ku a pasa sierto edat. I espeshalmente ora ku nos ta yega na un edat kaminda ainda nos tin e kondishon físiko i mental, ainda nos tin konsenshi, pero nos a kuminsá sinti ku paso di kada aña ta ehersé un influensia riba nos kurpa. Ora ku nos ta yòn, nos no ta sintié. Pero ora ku bo ta pasa, por ehèmpel den mi kaso ku bo ta pasa 60 aña, bo ta kuminsá sinti ku ya bo no tin 30, ya bo no tin 40. Anto, kiko ta keda pa esnan ku tin 70, 80, 90? Ta p'esei awe nos a bai kombersá ku Giselle Rosaria Coffie. Giselita, un plaser. Giselle, eks kolega di hopi tempu, amiga di hopi tempu, un plaser di kombersá ku bo atrobe. Bo a sigui den bo lucha pa hende grandi. Kon ta bayendo ku Fundashon Nos Grandinan? 22 aña kaba. 22 aña kaba. Na promé lugá, danki pa e invitashon. Mi ta sinti mi sumamente honrá. Ta un invitashon ku sigur sigur mi a aseptá mesora pasobra ta trata di un tremendo kolega ku abo tabata ta pa mi. Kon ta ku Fundashon Nos Grandinan? Nos tur sa ku pandemia a a afektá mundu kompleto. Mundu kompleto, ekonomia, tur kos a bin abou. Tanten ku mundu ta rekuperando, e ekonomia den diferente parti, diferente sosiedat ta rekuperando, bo ta haña ku e fundashonnan si ta esnan ku ta último pa rekuperá. Dikon? Pasobra ku arabon te ganashi ta un porsentahe chikitu bo ta haña komo donashon. Anto si e empresa no rekuperá, bo tampoko no ta haña chèns pa bo drai. Lamentablemente varios fundashon a sera nan porta, ku bon hopi di nan ta riba supsidio ku gobièrnu a kòrta den dje, dus e ora debe nan ta bira astronómiko, nan tin ku sera, pero Fundashon Nos Grandinan, entre otro di esnan ku ta lucha ainda, den nos kaso nos no por klap nos portanan sera pasobra bo ta laga hopi hende grandi na kaya. I e fundashon tin su mishon i ami komo persona tin un mishon i esei ta pa yuda nos grandinan pa nan por krese bira grandi felis, kual no ta sosodiendo awor aki. No solamente danki na e pandemia, sino promé ku pandemia ya kaba bo ta mira ku tabata tin hopi kos ku ta kita for di nos grandinan, anto asina ku pandemia a dal aden ta pió so el a bira pa nos grandinan. Dus awor aki tiki tiki ku nos ta lantando kabes bèk, awor aki nos tin hopi atenshon pa alsa e kalidat di bida di nos grandinan, pasobra e kalidat di bida di nos grandinan a bai hopi atras. Sigur, sigur. Den e kaso aki, bo a menshoná un kos ku ta, ya, tur kaminda e ta asina, ku ta hustamente e resultado di e pandemia ku ekonómikamente a laga hopi kompania den un situashon hopi ferfelu i mas tantu ainda fundashonnan. Di kiko Fundashon Nos Grandi ta ta sobrebibí? Nos ta sobrebibí di e donashonnan ku nos ta haña di e empresanan. Pero mi tin di bisa bo si dor ku nos ta internashonalmente bezig tambe ku nos otro koleganan ku ta di vários pais, foral pa e parti di INPEA ku ta International Network for the Prevention of Elder Abuse, mi tin ku bisa bo ku vários pais eigenlijk ta invirtiendo hopi den grandi den nan grandinan. Gobièrnunan na mundu ta invirtiendo hopi awor aki den grandinan, pero akinan na Kòrsou lamentablemente no ta asina. Nos ta un isla òf un pais ku na hulandes nan ta bisa binnen het Koninkrijk der Nederlanden. Si bo wak bon, Hulanda komo un pais madre bo por bisa ku eigenlijk ta djena nan e statuto a bini, ke men di tur e reglanan básiko ku tur kos ku ta kai bou di statuto a bini di Hulanda. Klaro ku e statuto ta mará na diferente tratadonan mundial sí, pero Hulanda mes tin hopi bon, na hulandes nan ta bisa, mi no tin e palabra awor aki, e no ta biniendo den mi kabes te ainda, na Hulanda tin hopi voorziening, hopi bon pa hende grandi. Anto akinan na Kòrsou nos ta keda kita, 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 kita. Anto mi a bin ta realisá ku ora ku bo ta den vèlt, e grandinan no ta kresiendo felis. Manera ántes, mi ta kòrda hende grandi ta ku orguyo nan ta, bo ta bo edat ta krese, ke bende bo tin bo penshun, e gobièrnunan di ántes no tabata mete ku kos di grandinan ainda. Pero narmate ku tempu ta pasa, bo ta haña ku promé ku pandemia a bini, kitamentu di yenko, subimentu di premi ke eseinan sea ku nos Banko di Seguro Sosial ta hasiel ambtshalve òf nan ta hañ'el komo un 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 òrdu di gobièrnu, echo ta ku a bin ta kita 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 so. I no pa papia malu di yun hende pero t'e realidat, t'e realidat i nos tur a mir'el, nos tur a keda ketu i awe bo ta haña ku e kuenta a presentá. Anto si nos no hasi nada derover awe, Keremi nos ku ta birando grandi, mañan ku Dios ke, nos ta bai haña un situashon kaótiko, nos ta bai haña un situashon muchu mas duru ku e grandinan tin awe. Ya. Awor, nos a papia ariba ariba for di punto de vista institushonal, loke realmente kisas e gobièrnunan mester a sòru pa wak di ki manera y nos a menciona esey den e introduccion tambe, caminda nos parlamentarionan, nos mandatarionan tur tambe mester corda y esey ta algo cu kisas mester cuminsa for di e partidonan politico ora cu nan ta cuminsa cu nan plannan di gobernacion prome cu drenta campaña. Pero Giselle e e trato di nos como como ser humano pa cu nos grandinan. Nos a perde hopi di e respet pa hende grandi, nos ta nos ta nos ta mira den riba caya por ehempel den un rey pa paga cualke cos con hende yong ta purba take chance di kita por ehempel cruza dilanti di un hende grandi pa bo sa kisa nan tin purá of loke sea pero no tin e respet di antes e trato. E manera kon pa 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 bo sa pa dirigí nan mes. Mi ta papiando riba kaya, no nesesariamente den kas, ku ta otro tema ku tambe nos por nos por toka, pero pero realmente ki ta pasando ku nos ta perdiendo, nos ta papia semper di pèrdè norma i balor, pero akinan nos ta papiando nos ta papiando di algo sumamente importante. E ta un parti esensial di nos norma i balor. Norma i balor ta algu ku t'ei. E no ta kita, ta un tradishon. E no ta kita, e no ta kambia. Un bon dia, Herman, un bon siman, tene un porta habrí pa un hende ku nèt ta biniendo bo tras. E tipo di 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 kosnan asina ta kai bou di norma i balornan ku eigenlik ta fuerte ankrá den nos fundeshi, den fundeshi di Kòrsou, di famianan tambe. Pero kita sosodé? Ku awe nos no ta hasi uso di e norma i balor mas, pasobra nos ta biba den epoka di videoclip, telefòn, iPad, tablet, computer, ke men di nos no tin nos no tin e sentido humano manera ántes tabata ta. Kaminda bisiña ta kuida otro, kaminda bo ta stima bo próhimo manera ta pone grandi den e Dies Mandamentunan ku ta e lei di mas importante ku tin mundialmente. Anto einanan bo ta bisa ku tiki tiki e sentido humano ta deteriorando òf mihó bisa a bin ta deteriorá. Anto bo ta haña ku e trato pa ku bo próhimo no ta manera tabata ta. Anto e tin ainda si ke men bo ta haña hendenan ku eigenlijk tin atenshon, pero manera tabata ta e no tin mas. Anto pa loke ta trata nos hobennan riba kaya bo ta haña e ta e ta varia. Pasobra bo ta haña e hobennan ku eigenlijk nan tin nan grandinan na kas ku nan ta adorá. Pero bo ta haña tambe e hobennan kaminda i despensa, despensa ku mi tin ku papia e realidat aki. Por ta un mama ku su bida no a bai bon. Na yòn el a haña yu, el a haña un di dos partner, esei tampoko no a bai bon, el a haña un di tres partner, asina el a sigui, ban bisa e tin seis yu bou di seis partner ku a bai lag'el, anto kita sosodé el a kere ku asina e por haña sèn, pero e tin seis boka pa duna kuminda, e tin ku bai buska trabou efo. Pero pa en ves di e kòrda riba e bokanan ku tin ku kome, e tin ku kòrda riba uña, e tin ku hasi kabei, e tin ku kumpra weave, Anto e muchanan ta wòrdu verslenter. Nan mes ta kue kaya. Anto tipo di muchanan asina no a haña e norma i balor den nan fundeshi. Anto e grupo ta chikitu, pero bo ta sinti ku e ta birando grandi anto ta nèt esnan ku ta riba kaya. Paso e grupo grandi mes ta den kas. Bo a komprondé? Dus mi no por generalisá pasobra tòg Kòrsou te ainda tin su kultura fuertemente ankrá. Pero esunnan riba kaya Nan, nan, bo, den nan bo ta haña tòg e ta varia ku tin ku tin rèspèt, pero otro ku no tin ku nes, nan ta bula pasa dilanti bo manera bo mes a splika awor. Dus esei ta gewoon kada famia e manera ku nan ta lanta e desendentenan pasobra ya si bo no tin un grip riba e e e desaroyo di yunan ku bo ta pone na mundu, anto e ora e ta bin bòltu kontra bo mes mañan ku Dios ke pasobra wak. Wak herman. Pa mi no kita for dje, mi konsientemente mi ta bai un otro un parti. Nos no ta den proseso di rehuvenesé mas. Ami tin gana di ta den mi mama su barika kaminda mi no ta na mundu mes, dus mi no tin un doló di kabes. Pero fei ora bo ta den barika di bo mama e proseso di embehesimentu a kuminsá. Pasobra bo ta yega na edat di mucha, puber, tiener, asina bo ta keda krese. Tempu ku mi mes a kuminsá ku kos di grandinan mi tabata tin bintiseis aña. Ta un hóben mi tabata ta. Pero awe ya kaba mi ta pará na kuarenta i shete aña. Dus ami si ta mira ku hey e edat ta subiendo, pero e muchanan djawendia pa en ves di nan haña e kos ei den nan fundeshi maske ta na skol, pasobra ku ora bon si bo no ta hañ'é na kas, Tin skol ku bo tin ku bai paso tin leerplicht. Einanan eigenlijk tambe por kuminsá hinka den e mucha e proseso di enbehesimentu ku bo no ta bai bira mucha mas, bo no ta bira baby mas. Anto e hende grandi ei ooit bo tambe ta bira hende grandi pasobra e hende grandi tambe tabata mucha. Anto awor e e ta hende grandi. Dus e parti ku nos ta sosodé na kas ei, e ora ei e tin ku sosodé na skol. Anto einanan mi kier sa den un. Nutshell m'a contesta bo pregunta, pero enorme balor tin cu cuminsa drenta den scol. Awor tin yen di kos ku ami a hasi menshon despues di elekshon i durante di kampaña tambe di un tema ku kasualmente den elekshon anterior mi ta kòrda ku hopi di e politikonan tabata papia di sosial. Nos ta bai hasi un gobièrnu sosial. Esnan ku ya yega, esnan ku no a yega, pero tur tabata papia di sosial. I komo mi no sa si ta un kasualidat òf anyhow òf nan ta mira e gap Pa pa kisa kore kampaña kuné, nan tabata papia di enseñansa. Dor mi di, Wow, nèt bon, pasobra ora ku bo ta papia di enseñansa, kiko bo ta bo ta kuminsá bai bèk analisá kuantu kos ku nos ta ku nos ta pasando ta dependé di enseñansa, entre otro loke bo a kaba di menshoná. Pero tin mas kos ku ta dependé di enseñansa, anto nos ta bisa e kompromiso di e gobièrnu nobo ku ta bai drenta ku pa ku enseñansa ta grandi. Mi ta tin un kombersashon resientemente instalá e gobièrnu nobo ku señor minister Van Heydoorn i el a bisa mi, señor Gruber, mi no tin hopi di kontestá awor aki pasobra nos ta hasiendo un evaluashon general ku un ekipo multidisiplinario ku Hulanda etcetera pa nos hasi un evaluashon. Segun mi un pre-konsepto ta kla kaba, mi no sa, mi ta mi ta bai buska e oportunidat pa kombersá ku señor minister. Pero tin biaha independientemente ku ku tin mester di un di un modifikashon den sierto patronchinan i den sierto aspekto di nos enseñansa, antes sin ku e modifikashon di enseñansa tabata eksistí, Pasobra e ta di nos. E hende e hende tabata lanta otro, Sí. especialmente pa cu e trato Pasobra pa e ta cu di grandenan. nos, e ta di nos, ta nos cultura. Sigui no. Dicon dicon nos no por rescata? Pasobra si por ehempel den pandemia cu un campaña di comunicacion bon estructura nos por a cambia cierto manera di conducta i profundo ku ke tu bai te ainda tin hende ku ta konservá e kos ei si bo ta mira hende ainda ta kana ku su mondkapje tin hende ku ta yega ya ta e lokalnan a kuminsá kita e konan di sanitizer ke eseinan pero bo ta mira e hendenan ta yega ku paso e kos a penetrá ke men tin biaha ta bisa ban hasi un kampaña di prevenshon di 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 droga di kiko di adikshon loke sea pero ta un kampaña parotin i e no ta funshoná pero ora un kos ta bon estrukturá. Ata nos tin un prueba ku e ta funshoná. I e tin ku sosodé den enseñansa. Esei ta unu, anto tambe den e parti di proseso di embehesimentu, pasobra kronológikamente nos tur lo bira grandi ku Dios su poder. Mayoria di nos lo bira hende grandi. Un ta tur hende ta muri na yòn, pero mayoria di nos ta muri ku edatnan avansá. Anto ku e introdukshon di siensia i teknologia hende a bira ta biba Hopi mas tantu. Pa mi bula van de hak naar de tak, na aña 2007, ora ku nos a presentá e promé Centennial Club, dus e hendenan, e sentenarionan, ta djesun tabata tin riba e lista di kranshi. Awe nos ta pará na 56 sentenario. Bo ta komprondé? Dus, básikamente e e ta riku pa un pida isla, nan mi pone isla, so ora ku nos bai den statuto, òf ora nos bai den statut, nos ta papia di pais. Pero nos ta un isla. Nos ta riku riba e pida baranka aki. Mi ta bai bek na lokual ku bo a papia di kampaña. Sí, kaminda tin buraku bo ta haña politikonan ta kore kampaña keseinan, pero asina ku e elekshon kabe tuma lugá, ku nan haña nan puestonan, bo ta mira ku e kosnan ku nan a primintí no ta sosodé. Ora ku Fundashon Nos Grandinan a kuminsá, No tabata tin riba lista di campañanan di aquel entonces, no tabata tin nada nada riba niun partido su lista di campaña cu ta papia over di grandinan. Asina cu Fundacion Nos Grandinan a cuminsa cu e tabata un revolucion positivo pa mustra cu hey hende grandi t'ey, bo tin cu respet'e, nan ta hala rosea ainda, nan tambe ta conta. Su siguiente eleccion ta tur campaña ta papia di hende grandi te awe, pero. E trato pa ku grandinan a kuminsá a keda bai atras. Dus básikamente bo ta pone un pueblo chikitu aso kon ku bo wak nos ta un pueblo chikitu, bo ta pone hende kuminsá mira ku hey bo no ta kumpli ku lokualnan ku eigenlijk ba bin ta kore kampaña p'e. I e no ta sosodé ku un partido so, e ta sosodé ku tur partido ku haña. chèns den gobernashon. Anto nos tin ku kuminsá bira e hendenan, pasobra esaki tambe ta kai bou di norma i balor, nos tin ku kuminsá bira hendenan íntegro bèk. Kaminda bo palabra bo ta kumpli kuné. Pasobra esei tambe nos grandinan a siña nos, meta i espektativa. Aparte di norma i balor, meta i espektativa. Bo mester tin disiplina propio, bo mester tin responsabilidat propio, bo palabra ta keda bo palabra. Pero awendia mi por bira bisa bo, German, sí, mi ta yuda bo, pero paden mi ta bisa, ay, German ta kansa mi. Anto e ora bo no ta integro pa ku bo mes. Anto nos a pèrdè asina tantu bèrgwensa ku nos no tin kunes mas kon nos mester ta en realidat. Anto grandinan a siña nos kos bon. Pero awor aki kon nos ta praktik'e bek ku nan? No, nos ta bezig ta dal nan un moketa. I ta p'esei Fundashon Nos Grandinan t'ei pa keda trese e realidat dilanti, keda konsientisá. I mi ta keda bisa tambe, mi no ta drenta den e área di polítika, mi no ke bira un polítiko, mi ta haña hopi ku ta aserká mi, ei bo no sinta na mesa, gewoon nan ta tir'é den laira. No, pasobra bo ta kambia a lo largo pasobra eigenlijk Bo bo cultura bin cambia door di bo propio gobierno, pasobra pa en vez di bo mustra bo integridad pa bo keda cu cara na laira, bo ta gewoon weg, bo ta bo ta manera nan ta bisa na ingles, bo ta let down, bo ta let down e hende cu bo a priminti cu bo ta yuda. Es mas, poco dia y siman pasa, un meneer den Buena Vista, e meneer aki ta den terapia, e tin 73 aña. Mi no ta bai menshoná nòmber, pero si e parlamentario, e èks parlamentario aki ta skuchando e pida verhaal aki, e sa ku ta e mi ta referí na dje. Bo ta bisa e meneer ku bo ta kumpra un kèts pasobra e meneer mester di un kèts spesial pa e bai SGR bai hasi su terapia. Un èks parlamentario. Un èks parlamentario ku tabata den e gobièrnu anterior. E kèts ta un kèts spesial ku ta kosta shen sikuenta florin, ok. Bo no a, bo, bo, bo partido no a sali, dus bo no ta parlament, bo no ta parlamentario. Pero e manera aki nan a pone riba rolstoel p'e bai vota pa bo. Pero bo no a kai aden ni pa bo hisa telefòn. Ora ku e meneer ta bèle ku bèle ku bèle, e no ta ku e telefòn. Anto einanan e ora bo ta bisa, wak, ta ki tipo di grandi bo tin? Pasobra ora ku bo drenta den politika, at least bo mester tin un tiki konsenshi. Anto nos tin ku kuminsá trata grandi gewoon règt toe, règt aan. Ke men di palabra ta palabra. Pasobra bo ke pa e merkado grandi, e merkado ta keda kresiente. Bo ke pa nan krese ku orguyo, bo ke pa nan krese kontentu. Bo no ke pa hende grandinan krese manera nan ta kresiendo awor aki den tristesa. Awor aki hende grandi a bira ta fia. No bin bisa mi ku hende grandi tin ku siña bèk. Pasobra nan no ta hóben. Ku bo ta bisa, bo ta yuda un bia, pero e mester di guia ku struktura. No. Hende grandi ta den un comfort zone kaminda e no ta bin na remarke mas pa un trabou. Si e ke hasi fiansa mes e no ta bin den na remarke tampoko pa un fiansa. Su edat ta sigui krese, dus e ta keda den e comfort zone ei. Dus basikamente e hende grandi bo tin ku keda kuid'é. Bo tin ku keda kuid'é. Anto. Hende grandi a bira ora ki ta fia plaka. Fin di luna hende ta bai para riba nan paso nan si ke nan plaka. Claro. Ba comprende anto e pober ku ta cobra pension di behes ku no ta yega ni tres dia ma tende ku ta bai indexa pero mi ta spera ku no ta ku cuatro florin ni cuarenta florin paso di ocho shen pico eigenlijk awor aki pa un hende gaña yega dos tres siman e mester ta mil sinku shen añanan patras. Pasobra kosto di bida si ta sigui subi i nos politikonan ta sinta ku bon kurason si e empresanan tin rason ta nan ta esnan ku ta importá i destrubuí kosto di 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 produktonan a subi bo tin komprenshon pa nan pero bo mester tin komprenshon tambe pa e koopkracht di mas grandi ku bo tin ku ta hende grandi so e hende grandi por lag'i sali bai den supermerkado Pero e yu tin ku hasié fabor, e bisiña ta hasié fabor, e iha ta hasié fabor. Anto nan tin mas nesesidat ku nos mes. Anto mi ta sigui bai, mi ta sigui papia, hende grandi tin ku kome dor di e e esaki ta un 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 bunitesa di Dios ku ora bo bo nase, ku bo ta keda krese, bo kurpa ta bin deteriorá ku. Edat. Ta nèt nan, huntu ku muchanan, tin mester di papa, fruta, bèrdura. Hoe in godsnaam bo fruta i bèrduranan ta sky high? E hende grandinan no tin sèn pa kumpra ni fruta ni bèrdura. Anto t'esei nan tin mester. Dus ta hopi kos ta hungando lugá. N'e mes momento ku bo ta bisa, ey, e e e e e ta e ta swak e grandi. Anto awor e ke yega momento pasobra nos tambe ta bai bira hende grandi, mi ta grita ousilio, ousilio, no di abo so, abo sikiera riba bo mes bo tin e sintimentu ba aserka, pero mi ta grita ousilio di nos outoridatnan, di muchanan, hobennan, asosiashonnan di grandinan, kas di korte, misanan, skolnan, sindikalistanan, nan ta kanda bringa aki, bringa aya, kuminsá bringa pa grandinan. Bo sa ke men di pasobra bo tin ku kuminsá mira ku e merkado aki no solamente e ta importante pa bo fundeshi, sino pa bo dokumentá, pa bo dokumentá nan, plus dor ku nan tin mester di nos pasobra nan no ta bini a remarke mas pa e trabou i e fiansa. Dus m'a bai diferente hanchi ku bo pa mi tòg ku e hopi aspekto Tin un mas mes tambe. Ora hende bira, ora hende grandi bira malu. Ki mishi un dòkter ku a a lèg su eid dilanti whoever, el a el a lèg vast su eid, el a huramentá ku e t'ei pa yuda humanidat, pa yuda e hende, pa skapa e hende su bida. Ki mishi e dòkter ei no ta ku e telefòn ora ku e tin warda? Of ora ku ta un hende grandi ta bira bisa no dun'e paracetamol anto bin kuné mañan mehinta. Of e ta bira bisa ora ku e hende ku famianan manera un ami, e manera ku nos a atendé ku nos mayornan ta pone nos a pone preshon i ora nos yega bo ta bira bisa ah no ta ouderdom. Anto pa e ora ei bo haña bo tòg ku e preshon di nos kaminda e ora ei bo ta haña bo tin ku kuminsá hasi bo kos manera debe ser. Wak, dòkternan, spesialistanan t'ei. pa yuda e hende grandi pa salba nan. Mesun kos ku na Merka nan ta paga dòkternan pa salba hende grandi. Aki nana nos tin gewoon dòkternan ku spesialistanan ku a bira sanger friu. Sanger friu. Ke men di bo tin miedu di bira grandi den bo propio pais pasobra di un manera òf otro nan ta nèk bo. Kaminda eigenlik bo por a salba e persona. Ki mishi nos no por importá spesialistanan i dòkternan djafó? Tin un lista di espera asina largu, un hende tin ku bai wak wowo òf nira òf kiko ku ta, bo ta dun'el e dje awe te banda di novèmber tin chèns p'e. No por. Sí, tin malesanan ku no ta warda no. No ta warda. Anto, anto mi ta bisa wak fe ora bo sa ku bo bo salubridat a kambia kaminda bo tin dòkternan i mi ta i mi no tin miedu pa bisa esakinan tin heilige kastelen pero ya Den realidat atrobe bo tin dokternan hulandes ku eigenlik dikon nan no ta trahando na Hulanda. Pero a bien kinan mi no sa dikon. Mi no ta bai buska pa sa tampoko. Nan ta koudbloedig. Fe ora bo sa ku bo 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 es bo sfer bo bo esfera di di salubridat a kambia dor di e hendenan aki, abo komo mandatario tin eigenlik e batuta pa bisa hey bo sa kiko mi ta manda buska dokter ku spesialistanan kubano, venezolano, latino, Pasobra e hendenan ki nan ta yega ku nan labios no, anto tra riba e labios tambe. Hola mama, como esta? Am, am, cuanto años te? 89, mira, sabe ke? Tu madre tiene un, un infeccion. Nan ta dun'é e antibiotica. Nan ta bira bira bisa ta ouderdom. Bo ta comprende? Dus, eseinan mi ke, mi, dor ku nos tin 45 minuut di programa, m'a disidí di gewoonweg hap riba kada un aspecto, pero te ainda tin mas. No, pero nos a bai sigui. Nos a bai cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel. Y djis nos ta bek paso ta kisas e cosnan caminda hopi biaha nos no ta para ketu tin biaha pa reflexiona riba e tipo di problemanan cu nos tin den nos comunidad. Y loke bo a caba di menciona ta cosnan cu no solamente ta cu hende grandi. Den e aspecto di salubridad hopi cos mester cambia. Hopi di e manera di practica. Cuido tambe. Corecto. Nos a ban cumpli cu algun anuncio y djis nos ta bek cu mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora cu mas ta cumini bo. Yama nos Centro di Cliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabierne for di shetor di meinta te cu shetor djanochi pa tur nos servicionan of pa traha un cita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Televidentenan i nos ke hasi bo un invitashon na Sambil. Sambil den e temporada di fakansi aki ta yen di kosnan great pa bo pasa un rato kontentu. Tin un kantidat di aktividat, tin un kantidat di negoshi, tin un kantidat di restorant na bo disposishon i tin un ambiente úniko. E ambiente di Sambil pa bo pasa den famia, ku nos grandinan, ku nos muchanan, ku henter famia. Paso tin un espacio pa cada un y tin un rato pa cada pa cada integrante di nos famia goza di e temporada aki. Una mas den Sambil, mas cu un shopping mall, mas cu un centro comercial. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu ta duna bo un servicio impecabel ora ta trata di e despedida di un ser keri. Ademas di impecabel, nos tin e preisnan ahusta na e situacion actual y ademas un manera di duna servicio cu realmente a mi ke bay un tiki mas aya di un anuncio, di un propaganda. E ta un conseho. Ora cu bo ta pone un situacion asina delicado den man di hende profesional cu tin asina tanto aña di experiencia y asina tanto tanto respet p'e trabou cu nan ta realisa. Ta p'esey nos slogan ta Profesionalismo y Respet. Agencia Funeraria El Señorial ademas cu nos drive-thru na bo disposicion pa haci di e ceremonia algo kisa mas practico, mas comodo, confortabel pa henter famia y pa tur e asistentenan, of si bo ta prefera e sistema tradicional, semper tur cu e profesionalismo y respet di Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber di Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisacion completo na bo disposicion cu no solamente ta traha dia pa dia pa incrementa e dinamismo, pasobra e calidad tabata tei semper, e calidad di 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 e confiansa cu bo tin, pasobra nos nos palabra clave ta confiden confiabilidad, confiabilidad ta e palabra cu cu nos ta duna bo como garantia di servicio na Labdemed. Pero ademas di esey nos a incrementa nos eficiencia a base por ehempel di e implementacion di nos flota mobil cu ta pone un laboratorio te den bo porta di cas. Labdemed, Laboratorio de Medicos, djis un contacto via telefon, via WhatsApp, via internet, riba cualkier di e plataformanan nos ta na bo disposicion pa asina pone un laboratorio den bo porta di cas cu e ekipo mas eficiente y profesional. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Y na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Bon Bini paso Bon Bini tin un cantidad di productonan fresco na bo disposicion. Nos tin e surtido di mas grandi y ademas nos fruta y verduranan fresco fresco tur dia. Nos carni bunita, corai dje miho calidad. Pero caminda e secreto di Bon Bini ta, ta den e servicio. Si señor, nos a duna bo un servicio extraordinario pa bo drenta cu un sonrisa. Y sali cu un sonrisa mas grandi ainda pasobra Bon binita bo cas. Bon binita bo cas. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med. na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Televidentenan, nos ta bek ku mas di nos kombersashon interesante. Nos ta papiando ku Giselle Rosaria Coffie. Nos ta papiando riba e situashon di nos grandinan na Kòrsou. E grandinan no solamente nos a usa un palabra den e promé segmento, no solamente for di e punto di vista institushonal, pero e e manera kon nos komo hende ta atendé ku nos grandinan. Tin un tin un un situacion dificil cu cu kisas Giselle nos no a papia riba dje pero cu cu hopi hende m'a mira cosa ki hopi riba Facebook por ehempel cu tin famianan cu su hende ta bira grandi nan ta pone den un cas di cuido y nunca mas de vez en cuando dia cu tin un dia di fiesta dia cu e grandi ta haci aña Of dia ku tin dia di mama of dia di tata pero sobra si of dia e muri pero sobra nan ni pasa nan ta pasa e banda nan ki tan frekuente e situashon ei ta? E ta hopi, e ta sosode hopi, vooral lasta aki mi tabata tin basta kontakto ku dos kas di kuido ku ta basta grandi, ta esnan mas popular bo por bisa, anto dado momento e famia di e grandinan ta bira e zuster ku e broedernan, anto Bo ta haña pasobra manera mi a bisa bo e sentido humano no ta ei mas. Kora bon, si bo fundeshi no ta stabil, anto e ora ei na grandi bo no ta bai buska bo propio kas pa bo òf bo no ta bo no ta traha honestamente pa bo por yega na bo propio kas. Bo ta gewoon hasi uso di e grandi, bis'el ku ya e tin ku bai kas di kuido, sea na bon òf malu, bo ta sak'é pa abo apoderá di e kas. Pero e kos ei ta un vicioso sirkel nobo Pasobra e chikí ku bo tin ei ta si mesun kos ku bo mañan ku Dios ke. Dus mayoria hende eigenlijk, mayoria, no tur, paso tin hende grandi ku ta bira bisa e yunan, mi no ke ta molestra pa bosnan, e tin su karakter, so si tin hende grandi ku tin su tin nan karakter tambe he, mi no ke ta molestra pa bosnan, mi ke bai biba tal kaminda, e mes ta buska un kaminda. Anto e tiponan ei si bo ta haña e yunan ta ei tur dia. Pasobra dor ku nan no tabata ke, pero e e e e e grandi tin asina un karakter fuerte ku ta su palabra ta konta. Dus e ta p'esei mi ta bisa no ta tur, mayoria si bo ta haña ku nan ta kue e grandi i ke den un kas di kuido, anto òf nan ta brainwash no, nan ta brainwash tambe, anto despues e grandi no ta tende di nan nunka mas. Anto ta e zuster ku bruder ta bira e famianan. Ya, ya. Den e aktividatnan ku Fundashon Nos Grandinan ta realisá, ki, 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 ki tarea bosnan ta hasi òf kiko nos por menshoná komo un punto pa krea konsenshi i kambia e mentalidat aki den nos komunidat? Na aña 2017, kuater di yüli pa ta mas eksakto, E ex gabinete Rhuggenaath nan a duna Fundashon Nos Grandinan un landsbesluit, dus nos tin un un dekreto gubernamental ku e luna di sèptèmber ta bira e luna pa demostrá apresio i gratitut na nos grandinan. E luna, hinter luna, tur hende por hasi uso di dje. E ta kulminá promé di òktober ku ta riba Dia Internashonal di Hende Grandi. Pero promé k'esei, Laga nos kuminsá kòrda ku ta biniendo awor awor aki bintisinku di yüli. Bintisinku di yüli ta dia di penshonadonan, hende manera bo. Ta dia di penshonadonan, esei ta algu establesé hopi, segun mi promé ku mi a nase mes tambe. Ta hendenan ku eigenlik tabata tin nan nan trabounan. Anto ku awor aki ta disfrutando di un bon penshun. Nos no ta papia di penshun di behes, pasobra einan nan tin dos diferensha hopi grandi. Dus e penshonadonan ta hendenan ku ta ku ta disfrutando di sea un òf vários penshun, oke. Esei ta biniendo awor aki. Pa loke Pero ta. esei esei si no ta mi kaso. No, pero abo ta trahando ainda, pero dia ku bo dia ku bo ba, permití mi ku mi a kue mi telefòn, pero dia ku dia ku bo ba, Bo ta un penshonado. Obvio, si, si, si. Si, bo ta un penshonado, pero ki e luna di sèptèmber ta enserando, esei ta pa huntu komo komunidat, komo sosiedat, pasobra bo mester kòrda ku e manera ku bo ta trata bo grandinan ta demostrá ki tipo di di sivilisashon bo tin. Anto, básikamente nos ke tòg, bo sa, motivá tur hende pa, anto nan mi bisa e. Ke men pa hinter e luna di sèptèmber di un manera òf otro duna atenshon na grandi na manera nan por. Dus sea chikitu òf hasiendo un ko grandi, kon ke sea pero hinter e luna di sèptèmber. E di dos djadumingu den sèptèmber ta djesun di sèptèmber, ta dia pa wela i tawelanan, dus nos sa ku tin bisabuelonan, tumabuelonan, anto dependé si ta seis generashon bo tin tatarabuelonan. Anto e di tres djadumingu ku ta diesocho di desèmber eigenlik ta dia nashonal pa sentenarionan, esnan ku ta mas grandi di bo komunidat. Pero esaki ta e hendenan òf e gremionan ku eigenlik nos ke motivá, famianan mes, muchanan, hóbennan, adultonan, individual. Ke men di manera poko tempu ei señor Aubrey America a introdusí di su mes un dia di alura Pa e ku e Miss Curaçao Teenager nan hasi algu pa Richardus Tehuis. Anto el a bai magnífiko. Dus e ta un motivashon eigenlijk pa otronan tambe hasi el. E ta un individual huntu ku su organisashon. Nos ta papia kinan di gruponan ku asosiashonnan di grandinan te aki bounan mi tin pone tambe penshonadonan i nos grandinan en general. Tambe mi ta papia di krèshnan, skolnan, universidatnan. Misanan, barionan, músikonan, empresanan i empresarionan, kasnan di kuido mes i hospital, nos zusternan, nos broedernan, dòkternan i spesialistanan pa nan por kuminsá sinti e e e sentido humano pa nos grandinan, sindikalistanan ku ta kana grita tur kaminda, kuminsá grita pa grandinan den sèptèmber, pero no sèptèmber so sino henter aña. Outoridatnan manera entre otro nos kuerpo polisial, VKC, ámtenarnan, nos e e e e e duna trabdó di trabou di mas grandi ta gobièrnu, ta hopi ámtenar nos tin, ta hopi departamento tin. E departamentonan ei tambe por hasi algu pa sea un grandi òf un kas di grandi òf drecha un kas di un grandi partikular òf un kas di kuido mes òf por ta nan mayornan. Medionan di komunikashon manera e lokual ku bo ta hasiendo awor aki. Nos tin un korte di hustisia kaminda nos tin Ministerio Públiko, nos tin fiskalnan, nos tin huesnan, nos tin abogadonan. Dus e tiponan ei tambe por kuminsá duna atenshon na nos grandinan i mas importante e integridat tin ku kuminsá reina den nos parlamento i gobernantenan. Nan ta esunnan eigenlik ku tin ku laga e Trato di nos grandinan sipel bin abou y no como y no fundacion nos grandinan como un NGO tin cu bla bla aki bla bla aya e ta drenta djaki sali djaya. Nos mester nos hunto si hopi hende haci cos prome, di dos, di tres, di cuater te yega fin di september cu cada un hende yen hende haci cos pareu bo ta cuminsa alsa e calidad di bida di nos grandinan. Anto prome di. Oktober ta e dia internashonal di hende grandi kaminda eigenlijk bo tin ku sinti ku bo tin ku balorá nos grandinan. Ya, ya. E yamada ku bo ta hasi, Giselle, ta pa kada ken riba su mes desaroyá kualke aktividat. Sí, sí. Anto bo sa ki ta importante riba Facebook, Instagram, Twitter nos ta saka yen potrèt di baby shower. Baby shower, ki ki e ta bai bin? Pero ki dia bo ta kuminsá saka potret ku bo grandinan, empresanan, misanan katóliko, dediká atenshon òf reu mai misanan katóliko, tur misa mes, dediká atenshon na grandi pasobra kon ku bo wak den Beibel Dios ta papia di nos grandinan diferente pasashi den Beibel. Dus biniendo bèk na e parti di potret riba Facebook etcetera, kuminsá saka potret ku bo grandinan. Ora ku bo hasi algu nan ta bisa Loke bo man drechi hasi bo man robes no mester sa, pero shonnan nos tin un dekreto. Nos tin algu públiko. Dus e ora ei, si bo hasi kiko ku ta pa hende grandi, saka un komunikado manda rònt rònt den pa tur medio, laga televishon bin graba pa e hendenan mira pasobra kòrda bon, awe bo ta e edat aki, pero den un será di wowo bo ta hende grandi. Anto bo kurpa tambe ta deteriorá pasobra si for di yòn bo no a spar pa bo penshun, bo no a bai gym, bo no a hasi yun dje kosnan, esei ta nifiká ku ora ku bo bira hende grandi bo no tin sèn, anto plus bo kurpa tambe ta deteriorá. Dus huntu, huntu den sèptèmber nos tin ku ègt duna atenshon na nos grandinan, anto asin'ei tiki tiki bo ta mira kon e atenshon ta kambia, bo den òktober, novèmber, desèmber, manera awor aki tin hopi hende grandi ku no tin pa kome. Awor e promé ku nos kuminsá papia bo tabata bisa mi kon bo tabata pará den un supermerkado un binti kuater di desèmber pa mira un hende grandi ku un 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 e vèl di di Continental anto ku dos batata. Anto den bo mes bo pensa he e ta esaki lo ta su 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 kuminda di Pasku pasobra si e ta Eigenlijk pa kushiná un sòpi mondongo no ta un vèl bo ta kumpra tampoko, bo ta kumpra e paki kompleto, bo no ta kumpra dos batata tampoko. Pero esei so e señora ta tin, Awel esei so. si, anto nos tin ku kuminsá laga e hendenan kuminsá sinti nan bek nan mes bek ku nan tambe ta konta, ku nan tambe por tin un Pasku, ku meinta nan por lanta kome nan papa, mèrdia nan ta kome nan bèrdura, atardi nan a kome nan pan, bo sa kon ku nan tin kuminda. Si nos no, si nos no percura pa esey, esey tambe ta keda aporta pa e hende grandi keda deteriora. Fundacion Nos Grandinan tin pakete di productonan di uso personal. Nos no ta cana parti cuminda pasobra nos tin un voedselbank anto tin e hende ta haci e cos, pero nos tin un pakete grandi. Ku ta kosta kasi doshen florin kaminda nan ta haña diferente produkto. Mi por menshoná nan gewoon, no no tur, pero ban bisa esun a mas importante. Ban bisa un krema maravioso, zeti koko, glasial, vaseline, nail clipper, skeiru di djente, pasobra bo sa kita duru, German? Abo a mira esei, pero ami a mira varios ku tin skeiru di djente ku ta manera un paraplu. Anto eigenlijk kada tres luna bo tin ku kambia bo skei di djente. Ami ta bisa menos mes, pero normalmente nan ta bisa kada tres luna. Pero hendenan ki no no ta ni usa skei di djente mas, so e skei di djente no ta ni funshoná. Dus basikamente nos mester mira ku e grandinan mester di nos. Nan mester di nan famianan, nan mester di nan bario. Nan mester di komunidat den su totalidat, anto mas ku tur kos, nan mester di e lei ku ta protehá nan. No e lei antikuá ku tin pa kas di kuido etsetera. Mester di un lei pa protehá nos grandinan. Mesun kos ku nos tin e E e tratado di derecho di mucha, ami mes ta bezig i mi no tin bèrgwensa di bis'é ni mi no tin, no, bèrgwensa no, mi no tin miedu di bis'é tampoko sobra nos ta vèr ta bai ku esei, pero ta bezig awor aki pa bin ku un tratado pa derecho di grandinan. Pasobra wak no ta Kòrsou so tin vergrijzing, mundu kompletu tin vergrijzing. Hopi pais ta adorá nan grandinan. Tin ku no ta ni wòri ku nan entre otro Kòrsou. E ta un bèrgwensa. Ya, ya, ya. Wèl, ta un mensahe importante. Nos a dediká e programa djawe djis komo un yamada di atenshon pa nos ku kisas tin tin biaha tin empresa ku ta buska algu bon pa hasi. En bèrdat, tin kompania ku mi a yega di tende, bo sa, nos a sinta evaluá, nos ta bai hasi un evento tal. musical of kiko, tin un gremio den nos comunidad cu tambe tin mester di atencion y esey ta nos hende grandinan. Atrobe motiva pa un pa un pelicula mi mi a sinti cu en berdad nos tin cu nos tin cu paga un tiki mas di atencion, duna un tiki mas di atencion na nos hende grandi atrobe den famia, riba caya. Den e organisacionnan y en berdad un aplauso, un reconocimento pa tur esnan cu di un manera voluntario ta yuda. Pasobra tin tambe tin hende, tin hopi hopi voluntario cu ta yuda hende grandi. Hopi. Si. Un cos mi kier a bisa Lieli y mi no sa cuanto minuut mas nos a sobra, pero nos cultura a bira cu nos ta wak cu muchanan ta e mercado di mas importante cu tin. Muchanan ta importante. Mi tin dos yu. Muchanan ta importante. Vooral bo tin ku guia nan, nan mester di struktura, nan tin ku siña meta i espektativanan, sí, pero nan tin forsa, nan ta krese, nan ta bai haña trabou despues, nan tin ku bai skol, haña trabou despues, nan por hasi fiansa, etsetera. Dus muchanan ta importante pa e parti di guia i struktura. Pero e e merkado mas importante ku tin, anto nos tin ku kuminsá kambia e mentalidat ei awor, e e merkado di mas importante ku tin ta e grandinan ku ta den comfort zone. Pasobra nan si no ta haña trabou mas, nan no por hasi lening, anto nan ta keda deteriorá. Anto bo tin ku trata e grandinan awe manera abo ke wòrdu tratá mañan ku Dios ke. Korekto, korekto. Wèl, un mensahe hopi importante pa nos finalisá. Nos tin ku trata nos grandinan awe manera nos ke pa nan trata nos mañan ora ku e momento yega, paso e ta bai yega. Ku Dios su poder, ta spera ku nos tur tin espasio pa biba hopi aña mas. Giselle, masha danki. Ah, bo yama mi Giselita e biachi. Giselita! No, pa mi ta un placer. Pa mi ta un placer. Danki pa e invitashon, anto nos ta sigui otro bia. Sigur, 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 sigur. No lubida di ora ku e momento yega ku tin tur e eventonan importante, laga nos sa, paso ta pa nos un placer di tambe duna un tiki di atencion na e sectornan ku ta rekerí mas tantu atencion den nos comunidad y sigur nos hende grandinan ta un di nan. Un danki special na Giselle Rosaria Coffie pa su presencia y un danki na bosan p'e sintonia. Te na nos proximo programa pa nos topa otro y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi.